saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Linda nĩ nake na nĩwe ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma maũvoo ũndũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Komitii ya budget mbungenĩ nene kwosany'a mawoni Masakũ kũkonya budget ya mwaka wa 2024, 2025. Ene nthĩ Kitui kũnengane mawoni kamitiinĩ ya kĩnandũ mbungenĩ ya Kitui ya bilioni 12.7. Spika Kinengo kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ Kitui kana nĩmeũkwata kĩw'ũ kyumwa kĩmwe kĩte kĩthelu. Na ene nthĩ Oldonyo Sabuk Matũngũlũ kwambĩĩa kwĩyakĩa kĩao kya mĩtĩ amanyĩw'a makĩlĩle na kũvika masukulu. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya vilingi, komitii ya maũndũ ma budget mbungenĩ nene nĩyatwaisya kĩkalo kya kwosa mawoni kwĩ ene nthĩ kũkonya budget ya mwaka wa 2024, 2025, ũmbano ũla watwaĩw'a ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Amemba me kĩvathũkany'o ma komitii ĩno, ethwa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩmaweta ta mbunge nĩmekũendeea kũsukumĩa kũthũkũmĩthw'a kwa ilovia sya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye livoti. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneena ĩvindanĩ yĩla wavika kũsĩĩa ĩseso ya kwosa mawoni vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya Social Hall, nĩwakũlya vethĩwe na wĩananu wa ũndũ ilovia sya silikalĩ nene syĩkwaĩwa kĩla kĩlio mbunge. Ndawete kana nĩvatonyeka ilio mbunge imwe ikatiĩlwa ĩtina ethĩwa ilovia isu sya silikalĩ nene syaawa ũndũ vaĩlĩte. Keki ya serikali ni kubwa sana, na ikikuwa kubwa, hatujui hiyo pesa ingine ikifika 3.9 trillion inagawanishwa namna gani? Chukueni development budget ile imebaki na tugawane in the 290 constituencies, kwa sababu tunajua our priorities. Ungekuwa hapa sasa, ungetuambia Machakos unatupatia kama 500 million, for example, tungesema priorities zetu ni gani? Tukuje tukae chini kama community na kama constituency, tuseme hii pesa, badala ya kugawanisha sijui borehole pale, sijui stima pale, tuseme tunataka kuweka Uni Makaveti Road in the first financial year. Next financial year tuseme ni stima. Next financial year. Lakini sasa hatujui hiyo ingine yote inaenda wapi. Ndio unaona sasa kunakuwa na inequality. There's no equity in distribution of these resources and this national cake. Na hatufurahi. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ amemba ma komitii ĩno ya mbunge ya maũndũ ma budget, ala maweta kana ĩtina wa kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ yu nĩmekũsukumĩa silikalĩ na kũĩkĩĩthya kana mĩlati nĩyeetha ndĩthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte na ilovia isu kwaĩwa kwa ilio mbunge syonthe. Your issues have touched more on matters of energy, matters of electricity. We have noted that Machakos County has unfair allocation of resources for energy. There are some constituencies that have more money allocated for them. There are others that are without any allocation. This is something which has come up. And we have also agreed here that we need to allocate more resources in order to address the issues of electricity. Kitaifa, na jukumu letu kama kamati ya budget ni kueleza wananchi yale yaliyoko kwa budget, kinagaubaga bila kuficha. Na ndio kwa sababu percentage kubwa ya hii 3.9 trillion, 2.3 inaenda kwa serikali kuu, ambapo ni executive. Executive ikipata 2.3 trillion, hata tukija hapa tukifanya tunataka kugawana, bado tutagawana pesa kidogo. So hii 2.3 trillion, hii 2.3 trillion ambayo inaenda kwa serikali kuu, macho yetu lazima tuyafungue. Sisi wabunge, we must do our work ya kufanya nini? Ya kuangalia serikali isitumie pesa 2.3 trillion vibaya. Na ili hiyo 2.3 trillion igawanywe kisawasawa kuleta ile equity ambayo mbunge alikuwa anaongea juu yake. Because kweli tukigawanya hii pesa, tukiacha pesa fulani iende mahali fulani na kwingine kukose, miaka inayokuja tutabaki na mahali kumebaki nyuma na kwingine kumeendelea, na sote tunalipa ushuru. So we must raise above party politics kusema kwamba serikali lazima itumie pesa yao vizuri. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ene nthĩ Kitui kya Katĩ nĩmanengane mawoni kũla kwĩ kamiti ya kĩnandũ mbungenĩ ya Kitui kũkonia bajeti ya silikalĩ ya Kitui ya mwaka wa 2024, 2025 ya kĩmanza kya bilioni 12.7, vala maenda silikalĩ ya Kitui kũthũkũmĩthya bajeti ĩsu kwĩanana na ilovia ila kĩla mũvĩa ũvanĩtwe matekũvathũla isio imwe. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũnengane mawoni moo mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩmenda nthĩnĩ wa bajeti ĩsu malelũ na iwanza sya mathaũ inengwe kĩmanza kĩnenange kya ilovia nĩ kana kũiseũvya ĩvindanĩ yĩĩ amwe ma malelũ na iwanza inanangiwe nĩ mbua. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Komiti ya kĩnandũ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyatwaĩĩsye ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ ma Kitui kya Katĩ ĩũlũ wa bajeti ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ya mwaka wa 2024, 2025 ya kĩmanza kya bilioni 12.7, ũmbano ũla watwawa nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Multipurpose wa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala ene nthĩ menda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũthũkũmĩthya bajeti ĩsu kwĩanana na ũndũ ĩvanĩtwe. Zack Siango, MCA wa Vocha Matu, nĩ mwene kĩvĩla wa komiti ĩsu ya kĩnandũ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui, na ũla watongoesye ĩseso yĩu. Kana mwene nthĩ nĩwanengane mawoni make ĩũlũ wa budget ĩsu, nĩ budget ya 12.7 billion, na nĩneenete ĩũlũ wa ũthũkũmi across the county, na nĩ budget ĩeleetye kĩla ward ũthũkũmi ũkethĩa ũilyĩ ata, maũndũ ma kĩw'ũ, maũndũ ma ũtheu, maũndũ ma ũiiti, maũndũ ma malelũ. Na mwene nthĩ ũla wooka vaa Multipurpose ũmũnthĩ katika Kitui Central nĩweetĩkĩlana na budget ĩsu na encourage silikalĩ ya Doctor Malombe, budget yavĩtũkĩthw'a nĩ County Assembly yaanĩsw'e ũndũ ũla yavĩtũkĩthw'a. Zack nĩwaweta kana makwĩkĩthya mawoni onthe ala manenganwe nĩ ene nthĩ nĩmakonywa nthĩnĩ wa budget ĩsu mbee wa kũmĩvĩtũkĩthya. Maũndũ ala ma feedback ĩla twakwata kana mawoni twanengwe nĩ mwene nthĩ, amwe no asu ma ũvoo wa CLIDIP yongelwe, stadium ĩseũvangw'e, na kwĩna malelũ mawetwa me katika ĩ budget, lakini makwenda masisw'e mũno. Mawoni asu nĩtũthi kũmasũanĩa mũno katika committee level, nĩ kenda tũkandĩka report wĩthĩe mawoni asu nĩmekĩwa kũu. Kũu kwa oyu twĩtonya kũweta final decision, lakini nĩtũkwatĩa mawoni ala twanengwe nĩ mwene nthĩ ũmwe. Ene nthĩ namo ala meneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa syĩkalo ithi nĩmaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui yĩthĩĩtwe ĩvathũla isio imwe kĩũthũkũmi na kwendeea ĩthũkũme ene nthĩ kwa wĩananu kwĩanana na budget. Ward ici syĩ vakuvĩ ũkĩthĩa sithengee town na development sithengee town, ũkĩthĩa syĩkwa equal ta syĩ town, nũndũ map nĩyaleanile na ward isu nĩkwĩthĩa ta Central, ndũĩ vakuvĩ ya Central, lakini ĩ Kyangwithya West wasya nesa kuma nzĩa ya kũi Katietho kana mbĩkĩe lami, Yangĩnĩ nĩ mbĩkĩe lami, lakini wasya ĩsu ĩlikĩte nesa, angwa na vaĩ na mahoteli manene, school nene ta Good Shepherd, Maria Garden, na mahoteli manene, vena biashara nene. Ũkĩthĩa valava ũsu, ona teka kwĩthũkĩwa lami, wĩkĩtwe mwaram. Kwoou nĩtũkũlasya at least wĩthĩe i development sikwĩkwa. No vasio twekwa development, no nzĩa syaĩle kwĩthĩa yona street light, ĩa kuma roundabout yona street light mpaka Majengo, lakini ũkĩthĩa ũthũkũmi ti ta tũũelewa. Kwoou nasya ũthũkũmi tũyona ithyĩ tũthũkũmĩkĩte nesa nĩkwĩthĩa ĩ ward itũ, ĩtatũtilĩtwe tũkekwa na kũva kavuto, ũkĩthĩa ũthũkũmi ĩtokombewa na andũ ma naku reserve. Kwoou twĩkũlasya ethĩa vatonyeka tũthũkũma ta twa andũ twa vakuvĩ na township. O na wĩ o vo, ene nthĩ aa menda malelũ, iwanza sya mathaũ na CLIDIP syongelwe ilovia, vala maweta kana malelũ na iwanza ninavikie kwanangwa nĩ mbua mũno na nĩ mũisyo na nĩsyaĩle kũvathũlwa ilovia no kana kũthũkũmwa. Tũkũlasya mamyongelangange, nũndũ twĩ na maũndũ maingĩ ala matũtaĩte ta vaa Kitui ma kũkĩlya economy ya Kitui. Kĩndũ kya mbee, twĩ na Kikotech, nĩkyatheeie vyũ, wesa kwĩthĩwa ona athũkũmi nĩmolekile. Kĩngĩ, twĩ na institute ta Kewi, masisye ũndũ matonya ũmyũkĩlĩĩlya na maka train andũ maingĩ maitũ ma vaa Kitui, kana ngawĩse kwĩthĩa no economy nĩtwambĩĩa kũyũkĩlya. Ĩseso yĩĩ yatwawa Kitui Central, Kitui West na Kitui Rural, vala ĩkũendeea nthĩnĩ wa sub-county ila ingĩ. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma kaunti ĩĩ, na mũno ma Mwingi na mũsyĩ wa Kitui, kana nthĩnĩ wa ĩtheo wa kyumwa kĩmwe mũo wa kĩw'ũ nĩũthĩnĩkĩwa. Ũu wĩũka ĩtina wa mĩsyĩ kwĩkala vandũ va mbee wa myei ĩlĩ vate na kĩw'ũ kumana na kwĩthĩwa mwaki wa sitima ũla ũnatũmĩkaa kũkũna kĩw'ũ kĩĩ silanganĩ wa Kĩambere ũtanaĩ mũĩvĩe. Aiweta mbĩlũ ya mwaki ũsu nĩnaĩvĩiwe kyumwanĩ kĩthelu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Kumana na ene nthĩ ma Mwingi ũndũ ũmwe na mũsyĩ wa Kitui kwĩthĩwa na waũni wa kĩw'ũ kwa mbee wa myei ĩlĩ, yu spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ aa kana nĩmeũkwata kĩw'ũ mĩthenyanĩ mĩvũthũ yũkĩte. Maũndũ ma kĩw'ũ, ngũnĩe CEO etwa Nathan Vungu wa kĩw'ũ, namũkũlya, mwerũ nĩ kamitii ka agriculture na ka water moka mbunge, mwanza kana kĩw'ũ nĩkĩũsyoka, kĩvikie va? Ambĩa nĩmanevie mbesa, nĩsinalikie syĩ nzele syevwe Alamisi, to mwĩsĩ Yumaa yaĩ public holiday. So mbesa isu syevwa, silikalĩ wona weva mbesa isu silikaa mũthenya ũsu ũngĩ. Ambĩa sinalikie Yumatatũ ĩnavĩtie. No syalika mavingũa kĩw'ũ kuma Masinga kũka vano, no kĩkue ĩvinda ya matukũ elĩ. Kwoou ambĩa kyumwa kĩno, kĩw'ũ nĩkĩũvika ũno Mwingi, kwĩsa kwĩthĩa nĩ andũ ma Mwingi nĩmatetheka. Onenea mũsyĩnĩ wa Mwingi nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe na andĩki ma maũvoo, Kinengo nĩwawete kana thĩna ũũ ũnaetetwe nĩ ndĩvi ya mwaki wa sitima kwĩthĩa ĩtanaĩ mbĩve na vala kĩw'ũ kĩĩ na kĩla kyumaa silanganĩ wa Kĩambere kĩkũnawa kũtũmĩa mwaki ũũ wa sitima. Silikalĩ ya kaunti yĩũtũmĩa andũ monthe, sana sana mwene nthĩ wa katika kaunti ĩsu. So, Mheshimiwa Sila, nĩngũkwata kw'oko, onethĩa nĩ mũswada ũkwete mbunge, ete wĩse kwĩthĩa andũ aya ma Mwingi nĩmakwata kĩw'ũ kwa nzĩa ĩla yaĩle. Mamba ũkwata, tũũninge andũ angĩ kĩw'ũ. Nĩ kumana na kĩĩ vala wathuthya silikalĩ ya katĩ yĩkĩĩthye ilovi ila syaĩawa silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyaawa ĩvinda ĩla yaĩle, no kenda ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ waĩlangw'e. So silikalĩ nene ĩĩ na President Ruto maatĩĩe kaunti ici ningwe mbesa syoo mĩtũkĩ ĩla vatonyekana. Ve andũ mathũkũmie contractors matevo, ĩkwĩthĩa mbesa nĩsyaseleiwe. So national government, me MP mevo, senators mevo, national government yaĩle kũsupport county governments. Ĩndĩ kwa oyu, kala kanini kevo, twende ũkatũmĩa nesa. Maũndũ makonetye ũiiti, Spika Kinengo nĩwaweta ona kwĩthĩwa kĩmanza kĩnene kya budget ya mũvĩa ũũ wa ũiiti kwĩthĩa kĩtũmĩkaa kũĩva mĩsala ũndũ ũmwe na maintenance ya mashine ila itũmĩkaa masivitalĩnĩ. Nĩwaweta mbunge ĩĩ ĩtaĩ kũendeea kũsukumĩĩa no kenda kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwaĩlangwa masivitalĩnĩ. Kitui County, katika budget ya 12.7 billion, sivitalĩ mosete 3.8 billion. Isu nĩ zaidi ya 40% ya budget ya Kitui County. Mosete mbesa mbingĩ vyũ. Ĩndĩ mbesa mbingĩ silikaa kũĩva athũkũmi. 3.6 billion nĩ sya kũĩva mĩsala. Vaotiwa na only 182 million. Mbesa ii ti mbaanu kwa kwaka masivitalĩ maitũ na kũnengane ndawa. Kitui County ve sivitalĩ ilĩ nene. Ve Kitui Referral na kwĩ Mwingi Level 4. Na Mwingi Level 4 ĩno ĩtethasya andũ maingĩ mũno, angĩ mate ma kũno. Ma Ngalisi mokaa kũno, ona ma Tharaka mokaa kũno. Ĩndĩ andũ aa maitũ kusema ukweli, methĩte makũũmĩa. Wathi vala ũkwĩwa kwĩ ndawa, wathi vala ũkwĩwa ũthi ũkũna visa vala nza, kana ũsyoke, ũkwĩsa kwĩthwa andũ maitũ nĩmakũũmĩa. Mheshimiwa Sila, nĩngũkwata kw'oko vamwe na MCA ala ngalĩsye ngavana witũ ena wendi wa kũthũkũma. Tũmwĩe katika masivitalĩ maitũ, kwĩthĩa ngavana katika manifesto yake nĩwaisye kĩla constituency, kĩla constituency kwĩthĩe ĩthi vatonyekana na level 4 hospital, na kĩla ward vethĩe na health center level 3, na kĩla village vethĩe na dispensary. Mwakweli kana mbingĩ manyũmba nĩmakiwe. Yes. Ĩndĩ sivitalĩ ti nyũmba. Manyũmba asu nĩmakiwe, me ndawa, me ndakĩtalĩ, so maũndũ asu monthe mbaitũ, na ti ũseo andũ maitũ mootiwa nĩ thayũ nũndũ wa kũũkya ũiiti mũseo. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na twĩsonga na mbee, ene nthĩ isionĩ sya Ol Donyo Sabuk ya Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmambĩĩisye ĩseso ya kũseũvya kĩao kya mĩtĩ ũsĩnĩ wa Athi nĩ kana kũmatetheesya kũinganĩsya amanyĩw'a aingĩ ma masukulu makwamĩte mĩsyĩnĩ isionĩ ithi, na ĩtambya yĩĩ malasimĩka ũyosa na ũngĩ kwĩtana maũndũ kauta. Cosmas Masesi, ũla ũũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, avikĩte kĩsionĩ kĩĩ nĩwaeleisye kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea ũkwatĩanĩa na kũsukuma silikalĩ nene yĩkĩe mawalany'o ma kũtũngĩĩa kĩao kĩĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Ene nthĩ aya maweta kana kĩthito kya ũseũvya kĩao kĩĩ makyambĩĩie mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũmantha o vandũ matonya ũtũmĩa kwa kavinda maeteelete kũthĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ nene kũseũvya kĩao kĩĩ kĩla kĩetete mathĩna maingĩ kwĩ ene nthĩ aya. Twĩ mũthenyanĩ weyo, andũ ma Ndũnyũ nĩmaneyumisye onthe na mũũngano na ũũmwe, matonya ũtheea vaa ũsĩnĩ ũyũ. Na tweew'anĩa twĩ ithyonthe tũseũvye va? Tũseũvye vaa athi. Na kĩla mũndũ eeyumya na twaĩkĩa mavia aya yu wene me vaa kĩaonĩ, vala ve na ũliku wa zaidi ya futi 20 kũi nthĩ. Na twatonya ũkĩlanĩlya mbaka vaya. Ũmũnthĩ kwakya twentha twavika vava, o ĩngĩ twĩ ithyonthe. Na andũ maendee siyusyo kũthũkũma. Na maseũvya kĩao kĩĩ wona kyambĩe kĩwa vava kya ũlĩsa landa. Ĩla nĩ ũkĩlanĩlya tũkwate ngalĩko ĩya ĩngĩ. Tũsyoke tũvambane na ngalĩko ĩngĩ ta futi 20 kũi na mbee. Tũtonya ũseũvya ũthanthau ũsu naw'o tũtonya ũkunĩka. Vaa maiweta kana ũtalo mũnene wa syana mbingĩ wĩthĩĩtwe ũteũthi masukulunĩ kwĩthĩwa vate na vandũ matonya kũinganĩsya ũsĩ ũyũ wa athi, na maũndũ maingĩ moo mevo ma kĩũtanĩthya makavĩngĩĩsya kana kũũngama, ateo vai ũndũ ũngĩ matonya kwĩka o na kwĩthĩwa ve na mũisyo yĩla maendee na ũseũvya. Syana sitũ nĩsiũkosa masomo na syana ila ingĩ siendee na kũsoma, na kyu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno nthĩnĩ wa community. Community ndĩana, no nginya wĩthĩe ve kĩsomo, na vate kĩsomo, community ĩsu ĩtiwa ĩtina. Na yu twatw'ĩka kĩao kĩĩ nĩkyo kĩũtũnenga ikwaso sya syana sitũ kũsoma, twĩtha twĩkosea vanene. Yu kwoou nĩngũkũlya atongoi maitũ mekwatane, makwatane vamwe, mavikĩe na kũtũtethya. Angalia, sasa tumejaribu kidogo ya kujisaidia, lakini imekuwa ni shida. Pande ile tumejaribu kujenga daraja ambao tunaona ni ile ya kujaribu tukiriski tu maisha yetu. Ni kwa sababu hii mto unaona ina nguo, ina kiboko, hata ina mamba. Na wakati tunajenga ile, tunajenga tu tupite kwa mchana, ni kwa sababu kwa usiku unaweza chukuliwa na hiyo kiboko, ama unaweza chukuliwa na ile mamba. Na kwa hivyo, ningeambia wakubwa wetu ni kwamba sisi wakaaji wa Ndonyo tumefinyika na tumefinyika ya kutosha. Ni kwa sababu hii njia ilikuwa ya magari, hakuna gari saa hii inaweza pitia hapa. Cosmas Masesi, ũla evikĩte kĩsionĩ kĩĩ, nake aelesya kana nĩ ũndũ waĩle ũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ na kwelelya mĩendele ya ene nthĩ aya, kĩndũ kĩla kĩtonyeka kwĩsĩla silikalĩ nene mũvĩanĩ wa malelũ ũla weteletwe yu kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ wĩkumbĩlĩte ene nthĩ. Nĩasya ũmũnthĩ natambũka nginya vaa na natinda na ene nthĩ ma ngalĩko ĩno, na neethĩla information ĩla tũnaĩ nayo ti sawa, nũndũ kĩao mwene kĩla kyakĩtwe na simiti na syũma kĩvo kyonthe, lakini kwakĩtĩte na erosion both sides, vaa kũlikĩlanĩ na kumaalũkanĩ. Wethĩla vatiwe ĩtw'ĩku ĩnene ya around, is around 15, 20 meters both sides. Kwoou ndienda ũtavya gavana waitũ na the national government kana vaa matter nĩ very urgent, na mwene nthĩ wa vaa vai vandũ endaa. Mwasisya nĩmwona kana nĩkwatilĩkile wethĩla vai any communication, vai any movement. Andũ maitũ kuma Ndũnyũ kũi ngalĩko ĩngĩ, na ala maumĩte ngalĩko ya Makutano namo kũka kũu, ala maumĩte Thĩka maivike Ndũnyũ. Kwoou ti ũsukuma through gavana waitũ wĩthĩla ene nthĩ ma vaa Ndũnyũ kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana nĩmaakĩwa kĩao both sides, masyoke maishanĩ moo ala ma kawaida, na nũndũ ve andũ mathũkũmaa ngalĩko ĩngĩ na mayendaa wĩanĩ, o na ve na mũisyo wa kwasya wĩa kwĩtha ũteũvika wĩanĩ. O ĩngĩ asya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendee ũsukuma na ũkwatĩanĩa na silikalĩ nene no kana kwaĩlya kĩao kĩĩ matukũ kauta mokĩte, na ĩngĩ kĩthĩwe kĩ kyaĩlu kwa ene nthĩ ala maendee na ũtambaĩka mũno na mĩendele yoo ĩvĩngĩsĩkĩte kana kũũngama. Ta county government kwa oyu, mwasisya nĩmwona vaa nĩvenda mbesa mbingĩ mũno vyũ. But engineers maitũ me nzĩanĩ moka matũ advise what is best. Kĩla kĩtonya that kĩ temporary twetelete ĩndĩ maybe the national government ĩ reconstitute the bridge on both sides. Andũ ala me na masinga ma kwasya kana gavana anawetie avikĩte kĩtĩnĩ asu ĩ masinga. Gavana nĩwĩsĩ vaa twĩ na thĩna mwingĩ, na nĩwe ũndũmie ambĩa ngula kwakya wĩa ũla waku mũnene nĩ kũvika kĩaonĩ ũmanye mwene nthĩ ũndũ tũtonya ũmũtetheesya. Na nũndũ nĩmwambona vaa, nĩmũũmanya kana ngavana naitũ ndwĩmwona o kĩndũ kũkwĩka, tĩtetheesye mwene nthĩ wĩthĩe for the time being nĩwanewa kĩndũ temporarily kya ũkĩla na kũsyoka. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya ĩũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Boni Mũtĩsya nĩkwĩthĩwa nĩwatũnengeleelya livoti isu kwa wĩthĩanu. Twamba kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese sya ũtangaasi ila itongoetye Ũkamba, na nĩngĩ woona nzou mũtĩnĩ ũlũ, manya yakĩta kũlĩsw'a vo, nue ũtũtw'ĩkĩthĩtye namba ĩmwe Ũkamba, twĩasya nĩ mũvea shabik. Nĩ kenda kyambĩu kyambĩte, twendee kwĩtha namba ĩmwe Ũkamba, tũkũne kula kwa Kuza ICT Awards, ũnyuve Mũtongoi TV ta kĩsese kya mavisa kĩla wĩ vata nakyo, na Mũtongoi FM ta redio ĩla wĩ vata nayo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ ũandĩkĩte Kuza kwa 15601, kana ũlike kwa www.kuzaawards.co.ke. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Navĩtw'a vaa nĩ tei waku, Mwĩai, natethw'a nĩ mumo waku, Tata. Vaasa twavika nĩ matei ma Yeova. Twasisya ĩtina, ngoo sitũ syaĩlĩte kusũwa nĩ mũvea. Nĩ kenda kũkwata wathi ũũ nĩ mũvea wake Veronica Syombua Willy ta Skiza tune yaku, andĩka Skiza, tia mwanya, na ũyatĩĩsya 6939631, na ũitũma kwa 811. Mwĩai nĩ mũvea. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ene nthĩ ala makũnĩkĩte kumana na mbua wodinĩ ya Ekalakala Masinga kauntinĩ ya Masakũ nĩmatetheka na lĩu na syĩndũ sya kwĩvw'ĩka kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa walanĩo wa special program. Aitongoesya ĩseso yĩĩ, mũtai wa maũndũ ma mĩvea silikalĩnĩ ya ngavana Wavinya Rahab Ndambuki nĩwaweta silikalĩ ya Masakũ ta yĩendeesye ĩseso ya kũmetaana ala manakũnĩkie nĩ mbua ĩno, aimenda ene nthĩ kũmũkwata mbau ngavana Wavinya nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Nake MCA wa wodi ĩno ya Ekalakala Stephen Nzue Mwanthi nĩwakũlya ene nthĩ kwĩtha na wũmĩĩsyo na silikalĩ kavindanĩ kala ĩkwĩyũmbanĩsya kũtũngĩĩa malelũ ala manaanangiwe nĩ mbua. Ben Musau ena maũvoo. Andũ mbee wa 400 ala manakũnĩkie nĩ mbua kĩsionĩ kya Ekalakala nĩmatetheka na lĩu na angĩ kũkwata syĩndũ sya ũkomea kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa walanĩo wa special program, na vala mũtai mũnene maũndũnĩ ma mĩvae silikalĩnĩ ya ngavana Wavinya Ndeti watongoesya ĩseso yĩĩ, aiweta ũyũ ta mũvango wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ũla ĩendeesye wa kũmeta na ala manatiiwe na ũkũno mũnene wa mbua. Ile kazi muhimu gavana anafanya wakati huu ni ya kuangalia masilahi ya wale watu waliathiriwa na mvua. Si mnajua kuna watu wengi wetu waliharibiwa vyombo, wakaharibiwa manyumba na maneno mingi mingi sana ikaharibika kwa sababu ya mvua. Kwa hivyo leo tumekuja Ekalakala kwa sababu tumetumwa na gavana Wavinya. Chakula ile tumekuja naye, tulikuwa na list na imetayarishwa na watu wale wanafanya kazi hapa, kwa sababu ndio wanajua wale watu wameathiriwa zaidi. Lakini kwa sababu gavana ni mama, hakuna mtu amekuja hata aenda nyumbani na hata kama ni unga, hata kama ni mahindi, hata kama ni mchele. Si gavana ni mama yetu sisi sote, na mama ni mama ya kila mu, lakini mtukubalie kwanza tupatiane blanketi na chakula kwa wale watu waliathiriwa na mvua. Ile itabaki yote tutawapatia, hakuna kitu hata moja itarudi kwa lori irudi Machakos. Tunaelewana? Na tupendane, na tujue ya kwamba tukipendana, Mungu naye atafanya nini? Atatubariki. Nake MCA wa wodi ĩno ya Ekalakala nĩwaweta ta ũendeesye mĩlatĩ ya ũthũkũmi kĩsionĩ kĩĩ yĩvo waki wa masoko. Kwoou aimenda ekali ma vaa kwĩtha na ũmĩĩsyo kavindanĩ kala maendee na kwĩyũmbanĩsya kũtũngĩĩa malelũ, o vamwe na mĩlatĩ ĩngĩ ĩla ĩnavikĩie kwanangwa nĩ mbua. Tĩimũ request pia mũtwĩtĩkĩlye, nũndũ malelũ namo no makuiwe, na ndwĩ mũvango wa Ngai, no malelũ no makuiwe. Nĩtũũseũvya malelũ, program yĩvo nzeo, yo tũkwambĩĩsya ũtema malelũ ĩngĩ, tĩtũngĩĩe malelũ. Mwĩsĩ ta kĩwanza ta kĩĩ kĩ vaa, nĩtũnatemete o yu syumwa itatũ nthelu. Na tyo kĩkuiwe, lakini tũka ĩngĩ tĩteme imwana, nĩ kenda onasyo syĩthĩa kĩwanza kĩseo. Na kũla malelũ makuiwe, tĩitemaa, na kũla tũtonya ũtetheesyo, nĩtũtetheesyo, nũndũ ĩno yĩ mĩvango ya Ngai. Ti sawa sawa? Kĩla kĩngĩ tetha program ya ũvingũa market shed ya mwaitũ. Nĩ kenda namo maeke kuĩawa, na tũikita ngalĩko ũtee na ũtee, wĩthĩwe na sua yĩũmethĩa. Na ti kũvingũa, nĩtwaĩte contractor site, nĩ kenda amũseũvĩsye a mwaitũ. Wĩthĩe ĩla meũthũkũma meũkũna wĩa woo, maina mathĩna, maikuĩwe mbua kana syĩndũ isu ingĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ndongoi na silikalĩ nĩkwendeka ilikĩle na kwĩtana ekali ma ndũa ya Siembeni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, kwĩtana mĩsyĩ mbee wa 50 ĩla yĩ mũisyonĩ wa ũlũngwa mĩũndanĩ yoo ĩla matwĩe kwa ĩvinda yĩasa, na ala mekwendeka mathame mĩũndanĩ ĩsu yoo ya mbee wa eka 200 nĩ ũmwe wa ũla ũkwasya mĩũnda ĩsu nĩ yake. Maineena ĩtina wa ũtwaĩĩsya maandamano na ũvinga lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui, ekali ma ndũa ĩsu ya Siembeni, Kibwezi nĩmaweta ve savei yĩkiwe wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ nĩ mũvĩa wa maũndũ ma itheka kuma Kibwezi, ĩla yĩkĩiwe kwa ũsesei mũvyũ nĩ maovisaa ma volisi. Ekali ma mĩũnda ĩsu matakonetw'e na vala meweta makekwĩkala na wia wa ũlũngwa mĩũndanĩ ĩsu yoo ĩla yĩkiwe savei, na yu makekũtelemangw'a mathame. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ ene nthĩ aya ma ndũa ya Siembeni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, kavindanĩ kala maandamana na kũvinga lelũ wa Kibwezi kũthi Kitui kwa kavinda, vala maweta maĩsa kũthama mĩũndanĩ yoo kuma itũla mũtĩ mũvĩa wa itheka na savei mũsyĩnĩ wa Kibwezi kwa kũtwaĩsya ũthũkũmi woo mateũmakonya na maitũmĩa kĩthũi kwenda kũmavena mĩũnda yoo. Kĩtheka kĩĩ nĩvo tũsyaĩwe, na nĩvo tweewe. Na andũ angĩ mooka kũnyakwa, mookwata ũveta kũtũvena. Na yu tithyĩ tũkĩtothĩnw'a, na twĩkũlya MP witũ, Mwengi ũka ũtũtetee. We wĩ lawyer, wĩ lawyer. Twĩ na mwana witũ wĩtawa Mũtula Junior, wĩ vu Wote. Twĩkwenda vaa wĩ lawyer, ũke ũtũtetee. Nĩtũnoie. Andũ nĩmaveniwe kwoo. Andũ nĩmookĩlw'e maikwa kũndũ kũngĩ. Miss Blessing of the Lands, ũke ũtũtetee, twenda ũw'o. Andũ ma Sabini matũthokoanisye ma sub county ya Kibwezi. Kwoou twenda ũw'o waku. Ngavana, nĩwĩsĩ kabisa kĩndũ kĩĩ kya corruption na ũlũsani kĩkũnĩtwe Kenya nzima, na wetwa wĩ mwĩkiti wa itheka. Kĩndũ kyu kĩyaĩlĩte kwĩw'ĩka vaa Makueni County, we wĩ mũndũ wa kwĩkitĩa itheka. Na kwoou kĩndũ kĩĩ kĩtw'ĩkie atĩ nĩtũkũkwata land grabbers makũka grab at this time. At this time, andũ makũka kũkĩlya andũ angĩ na kũete asikalĩ na kũtũmĩa vinya nĩ kana kumya andũ vala matũĩe. Kyu kĩndũ kyukyu nĩ kĩnyume na serikali. Na kwoou nĩtũkũũkũlya wĩ vala wĩ, ũke kĩndũ kĩĩ kĩtanesa ũvyũva, nũndũ vaa andũ nĩmakwĩsa kwĩka maũndũ maingĩ, na ti kĩndũ kĩseo andũ kũka kwĩkita na kwĩta nthakame vandũnĩ vaa. Vala o ta ũu makũlya atongoi malikĩle na kũmeta na kũu maiweta ũla ũsukumĩte kũmathamya atũmĩa maovisi ma silikalĩ na ũthwii wake kũmathĩny'a. Alengete kũthoosya mĩũnda ĩsu ĩla ĩtinĩĩe lelũ mũnene wa kuma Kibwezi kũthi Kitui na soko wa Siembeni. Na ĩyo meeka kĩndũ kya kwĩkĩa beacon, nĩkĩ displaceie andũ aingĩ. Na kwoou ũtũi witũ nũlikilwe nĩ thĩna, nũndũ kwĩ andũ nĩmothamw'a vandũ masyaĩwe vo na mekala vo vandũ va myaka ona 70. Nĩ kĩndũ kya ũsengy'o mũno. Kwoou nĩtũkwĩta silikalĩ ĩlikĩlĩĩle ũndũnĩ ũũ, na sana sana ngavana witũ ũla twĩsĩ nĩ mũtetei wa itheka. Tikwona ũndũ ũla Bwana Mutula Kilonzo ũtonya ũthi ũtetea mũvaka wa Taveta na Makueni, na ũkyemwa nũtetea andũ maku ala me vaa ngavana, vaa Siembeni. Kwoou nĩtũkũũkũlya kwa ndaĩa syonthe ũthee vaa, nĩ kana ũke wamwanĩsye andũ aa aki ĩla yoo manengwe. This one is their ancestral land. Na ndikwona ũndũ ũla andũ aa masyaĩwe vaa na matiwa ũtiwa woo matonya kũka kũkĩlw'a na andũ matatũa vaa. na nzĩa sya ũlũsani. Kwoou kĩla kĩngĩ nĩtũkwenda kũneena, nũndũ andũ ma survey nĩmokie masĩtye nĩmo final, na nĩtwĩsĩ kabisa itheka ti sya survey na itheka ti sya koti. Itheka nĩ sya ene ala me vaa nthĩ, na ũtwi ũla woo nĩw'o waĩlĩte kwĩthĩwa wĩambatanĩte na kĩla kĩ kotinĩ na kĩla kĩ kwa survey. Kwoou nĩtũũkũlya survey ĩsu wĩthĩa nĩ genuine, wĩthĩa nĩ survey genuine, yũke ĩngĩ ĩ correct, ĩtwe kĩla mũndũ ĩmũtilĩle vala pake, na ĩkyanĩwa nĩ ũtwi ũla wa ala ene me vaa, nũndũ nithyĩ ene itheka. Mũtongoi TV kuma Siembeni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, aĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui na mũno amwe aitũ na amũika nĩmathuthw'a kũkwata mbau ũĩmi wa nzũkĩ kana beekeeping, no kenda kũkĩlany'a ũkwati woo. Na vala minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mbaya Kĩmwele waweta ũĩmi ũũ ta ũmwe katĩ wa nĩma ila syĩ faita mũno. Kĩmwele aneenea kĩsionĩ kya Ndithi, wodinĩ ya Waita, vala watwaĩĩsye ĩseso ya kũaa myatũ ya kĩsasa kwa ikundi ya aĩmi ma nzũkĩ. Ĩseso yĩla yĩtwaĩĩsw'e kaũntĩnĩ yonthe nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ nĩyakwata mbau ũĩthya wa nzũkĩ. Lina Mũsangi e na maũvoo. Onena ĩtina wa kũaa myatũ ĩĩ ya kĩsasa kwa ikundi sya aĩmi ma nzũkĩ kĩsionĩ kya Ndithi wodinĩ ya Waita nĩ Mwingi ya Katĩ, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui Mbaya Kĩmwele nĩwathuthya aĩmi makwate mbau ũĩmi wa nzũkĩ kwa kĩla waweta ũĩmi ũũ ta wĩ vaita mũno, na vala wakũlya ene nthĩ maeke kũtema mĩtĩ no kenda kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na mũno wĩthĩe nzũkĩ syĩinathama kuma myatũnĩ. Nĩtũkũlya andũ malike ũĩthyanĩ wa nzũkĩ, nũndũ ũĩthya wa nzũkĩ nũtũtetheesya, nũndũ nũtũmĩke ta lĩu. Wata ũkĩ wa nzũkĩ nĩwathi va visi, na ũkĩ wa nzũkĩ nũtũtetheesya kũpollinate. Wona nzũkĩ wona syatwaa ĩlaa ĩmwe, syũthi itwaa vandũ vangĩ, syũtwaa vangĩ, ĩthĩaa yatetheesya malĩu maitũ kũpollinate, na isu nongelaa lĩu mĩũndanĩ yitũ. Kĩla kĩvo tũkũthuthya andũ mekateme mĩtĩ, nũndũ nzũkĩ syolekete nũndũ wa ũtemi wa mĩtĩ ĩ kĩvathũkany'o ĩla ũtũtetheesya. Mbaya nĩwakũlya aĩmi namo maĩkĩĩthye nĩmakũna ndawa mĩũndanĩ yoo masaanĩ ma mawĩoonĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana nzũkĩ ii syĩnakw'a. Aĩmi kũkũna ndawa saa ila syaĩlĩte, nũndũ ndawa ila syũkũna lĩu nĩsyĩkũaa nzũkĩ sitũ. Kwoou no makũne ndawa sino sya wĩoo, nzũkĩ ila syathi ũkoma. Kĩngĩ tũkũlya aivĩti na amũika malike ũĩthyanĩ wa nzũkĩ nũndũ wa kwĩthĩĩla ũtũi wa nzũkĩ nĩtwatie atumĩa. Nĩyo kĩtumi syo twanengane myatũ, na tũnengane kaunti yonthe ya Kitui myatũ ĩla ĩkwĩtwa Langstroth Beehive. Myatũ tonya ũtũlĩlya o vandũ, kĩvĩti no kĩtũe, mũika no atũe. Kwoou tũkũlya tũlike ũĩmi wa nzũkĩ, tũkĩlĩĩlye lĩu witũ, tũkĩlĩĩlye ũkwati witũ, na ĩthĩ nĩtũkĩlĩlye andũ aitũ. Kenda kũna kũna nĩ kana kakwate. O ta ũu nĩwaweta serikali ĩĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui ta ĩkũendeea na ũkwata mbau ũĩmi ũũ wa nzũkĩ kwĩsĩla kũnenge aĩmi myatũ ũndũ ũmwe na syĩndũ ila itũmĩkaa ũĩminĩ ũũ wa nzũkĩ, o ũndũ ũmwe na kũmavundĩsya nzĩa kĩvathũkany'o sya ũketha ũkĩ kwa wingĩ. Ũtongoi wa gavana witũ, His Excellency Doctor Julius Makau Malombe, nĩtwĩkĩte mikakati, mĩvango ya kũtetheesya aĩmi maitũ ma ũĩmi wa nzũkĩ. Kya mbee nĩ kũmanenge myatũ, ĩĩ modern beehives, na ĩtũnengane katika Kitui kyonthe. Kĩngĩ nĩtũkũlya aĩmi masũvĩe ũĩmi wa ũkĩ wa nzũkĩ, nĩw'o wĩ ngarama mbingĩ. Wona wanĩka mwatũ waku, nzũkĩ nĩsyathi kũtwaa kũla kw'onthe syĩkwona mwanya. Ũkĩ wa nzũkĩ nũtetheesya aĩmi maũndũ maingĩ mũno, nũkũtwaa nĩ lĩu, nũtũmĩte mbesa syaku, na kĩlo kĩmwe kya ũkĩ wa nzũkĩ kĩ range kuma silingi 800 kũvika 1500. Kwĩmaanisya kĩlo kĩmwe kya nzũkĩ nĩ mbesa mbingĩ mbee wa kĩlo kya mbemba, mbee wa kĩlo kya mboso, mbee wa any other crop. Kwoou ũĩmi wa nzũkĩ na twĩna itheka nene mũno, tũmũkũlĩthye mwalika. Nĩtwanenge aĩmi myatũ, nĩtwamanenge protective gear ĩno nĩkĩte, na nĩtũendee na ũmasomethya, na twamanenge syĩtwa smokers, kana ethĩwa no matu vandũ va kũtũmĩa ũla ũmũĩ wa kĩtene, ũla matemaa mĩtĩ na mothi kwakana. Yu wĩna modern ũmũĩ wĩlũ, ũkwĩthwa no ũvuvĩe. Ũsu nĩw'o wĩtwa smoker, ĩla modern ĩĩ ya kĩsasa, na nĩtũendee na ũmakwata aĩmi. Nĩ ũthuthyo kwĩ aĩmi ma kaunti ya Kitui na mũno amwaitũ, ũndũ ũmwe na amũika, kũkwata mbau ũĩthya wa nzũkĩ no kenda kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Ngũripoti Evelyn wa maũvoo kuma Ndithi, wodinĩ ya Waita Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, ndongoi sya ndĩni kauntinĩ ya Mombasa nĩsyakũlya silikalĩ kũkũna mũngũ ũthoosya wa mĩlaa na mũkũka na kũũkitana na ũtũmĩi wayo, tondũ methĩĩtwe mayũkitana na ndawa sya kũmila nĩ kana kwovosya namba nene ya amũika na ala maendee na kwaa nĩ ũtũmĩi wasyo. Ũũ ũka ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwongela koti kwĩ ngalĩ sya mĩlaa na mũkũka kuma 24,000 nginya 44,000, ũndũ ũla ũtumĩte vethĩwa na ngusanĩsyo katĩ wa atandĩthya na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwa kĩlungu kya mĩthenya thanthatũ kwa oyu. Angelina Musee ena maũvoo. Ndongoi sya ndĩni, asyai o vamwe na ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩsye kĩkalo kĩ mwanya, na vala maelesye kana kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla matwaĩsye, wonany'a kana amũika kuma myaka 10 kũvika myaka 35 nĩmaĩsaa mĩraa na mũkũka kauntinĩ ya Mombasa, Kilifi na Kwale. Na utafiti wetu umedhihirisha kwamba hali ni mbaya sana, wengi wameathirika, waume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, kuanzia umri wa miaka 10 kuendea mbele. Research yetu ilikuwa between 15 and 35 years, lakini tumeweza kuona kwamba kuanzia miaka 10 watu wameweza kuathirika. Na our target was 1,000 people. So far tumepata 780. We started in October and we're still moving on with the program, with the process. Kwa ufupi, leo tumekuwa na kikao cha sensitization baada ya kuona athari ambayo imepatikana katika matumizi ya mogoka katika jamii yetu. Imebidi sisi tuzunguke na kuweza kueleza jamii. Tumefanya kampeni ya sensitization kuanzia chini, grassroots, mpaka leo tumeweza kukaa na viongozi wa dini. Nĩmakũweta kana ũtũmĩi wa mĩraa na mũkũka kwĩ amũika nĩwĩthĩĩtwe ũisangĩa vanene syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ imwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, na kũtuma namba nene ya syana sya sukulu iilikĩlĩĩla ũtũmĩi wasyo, vala makũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũkũna mũngũ ũtũmĩi wa mĩraa na mũkũka. Through madawa za kulevya, hasa hizo muguka na nini ambayo inaathiri afya katika miili ya watoto wetu, uwe ndio sababu kubwa sana ya dropout katika mashule zetu. Vijana wetu wengi hawakuingia secondary, hawako hata katika chuo za anuai. Kwa sababu gani? Akili zao ziliharibiwa na madawa za kulevya. Wazazi wawe role model ya kwamba strictly watoto wao wasijaribu kutumia hiyo, wakiwaeleza madhara na kuwaonyesha mfano wale wanatumia, maana hata dawa za ulevi tunajua kwamba zatoka Mombasa na ni jambo linajulikana Kenya nzima. Leo Deputy President kwa heshima yote ya kupewa nafasi amekuja na kusimama kuhusu pombe, pombe, kwa sababu pombe lina waathiri wao zaidi. Amekuja mpaka akawa na ujasiri ya kuja kusema viongozi wa Mombasa, viongozi wa pwani ni wamelala, ni wazembe. Sisi ndio viongozi wa pwani. Leo tumesimama kukuambia, kama vile unavyopiga debe na kushika watu wa mihadharati, kushika watu wanaotumia unga heroin, kama vile ulipiga debe kuhusu masala ya pombe haramu, ni kwa sababu jamii yako imeathirika zaidi. Leo twakwambia kwamba mogoka ni mbaya, mogoka ni sumu, mogoka imeathiri watu, mogoka inaumiza watu, na lazima kama nchi tukae pamoja, tuhakikishe kwamba jambo hili tunaliangalia with sober minds ili tuweze kuleta suluhisho la kudumu. Iwapo haya tunayosema sio ukweli, basi tuendelee kustarehe na mogoka. Nĩmaweta kana ĩtambya ya ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ya kwongela koti kwĩ ngalĩ sya mĩraa vaa Mombasa nĩ ĩtambya yaĩlu na yĩla makũweta kana nĩkũvikĩĩa kũlũnga vanene ũthoosya na ũtũmĩi wa mĩraa. Kuanzia 1961 convention ya UN, cathine na cathinone ni drugs, ni chemicals ambazo ziko very addictive, ambazo ziko katika miraa na mogoka. Hizi ndizo chemicals zinasababisha matatizo haya ambayo sisi leo tunayapata katika jamii yetu. Na athari ya mogoka si ya Mombasa peke yake. Watu wasijidanganye kwamba ni watu wa Mombasa, ni Waswahili na Waarabu na Mijikenda na hao wavivu wanaongoja nazi zianguke ndo wanaathirika. Mombasa is a cosmopolitan, na watoto wa tabaka tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti wameathirika. Cost of treatment psychiatric problems ni juu sana. The only facilities that we have in the region cost, I mean, Port Reitz Mental Hospital. Na 70%, kama tulivyotangulia kuambia, 70% of the patients in Port Reitz are from mogoka, effects of mogoka. 100% of patients that we are servicing at Mewa Rehabilitation Center who are brought with mogoka is psychiatric. 80% wa Mama Amina from Jomvu, out of the 600 clients, patients ambao wameweza kukaa na wao, 80% ni mental problem na sababu ni muguka. O na wĩ o vo, amwe ma asyai na ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmaweta kana nĩvaĩlĩte ĩthĩwa na nzĩa kĩvathũkany'o sya kũlũnga ũtandĩthya ũũ, nĩkwĩthĩwa syana mbingĩ isionĩ ila mĩraa yumĩte nikwatĩĩaa vanene maũndũ ma kĩsomo na kũlea kwa nũndũ wa ũtũmĩi wa mĩraa na mũgũka. Sisi twakemea na twataka pia ile act iliyotolewa ya serikali 2013, walipoipitisha na NACADA kuwa hii ni sumu, alafu 2022 ikabadilika ikawa si sumu, ifuatiliwe vizuri, na twaomba makamu wa rais Riggy G alipigania huku bara pombe za haramu ziondoshwe, na sasa twataka yeye Riggy G acheze kama Riggy G, aje hapa Mombasa ahakikishe kuwa hatutaki mongoka. Kama ni cash crop, kwani hakuna vitu vingine vya kupandwa huko mpaka kuletwe vitu vya kuleta madhara? Wapande ma apples watuletee. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya mũvĩa wa ita Kenya Defence Forces, KDF, ũtetheesye nthĩ ya Kenya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ũla wĩkũmbĩlĩte Kenya, aithingĩlĩĩla kana kĩĩ nĩkyo kĩtumi kĩnene kĩla kĩtumĩte nthĩ ĩtaendeea. Aineena kyathĩnĩ kya kũmina movundũsyo kwĩ makũlũtũ ma KDF kũya Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu, Ruto nĩwaisye kana ena mũĩkĩĩo kana maovisaa aa nĩmaendeesye ĩseso ĩseo ya kũkitana na ũalyũku wa nzeve. And to KDF, I have an assignment for you. We have climate change that is ravaging our country. We came straight from a drought situation a year ago, straight into a flood situation recently. Climate change is the biggest threat to our development and to our prosperity. And as a response, we decided that we are going to plant 15 billion trees across Kenya. I want to commend all Kenyans. Last Friday was an exercise in patriotism that I saw across the country, with all Kenyans from all walks of life, young and old, participating in tree planting. I want to ask the KDF to lead the way, to provide the mechanism, and to work with the Ministry of Environment so that they can be the lead champions in the exercise of planting the 15 billion trees in the next 10 years. I know and I am confident that the KDF are up to that task. As you protect our country, as you serve to secure our nation, climate change is going to be the biggest threat that face our nation, and that is why it is absolutely necessary to mobilize our military to provide leadership in making sure we deal with the single most pressing challenge, that of climate change. The Kenya Defence Forces symbolize resilience and dedication in defending our sovereignty and championing initiatives that strengthen our human security. I take this opportunity to commend the KDF for your exemplary contribution to national afforestation efforts. As you know, this campaign is a cornerstone of our national strategy to combat climate change and enhance our environmental resilience, thereby promoting overall security for our people, their properties, and livelihoods. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 4:13, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na Sharon Ndinda nĩwe ũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.